Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, zoo siab hnub no rov qab los ntsib nrog rau kuv xwb Tuam Tshoj na. Hnub no yog hnub tim 7 lub 12 hlis ntuj xyoo 2025 na. Kuv yuav rov qab los tham me ntsis xov xwm nyob rau xyoo 2025 no pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Tam sim no ces yuav los mus tham txog cov xov xwm thaum nyob rau hauv lub teb chaws kev sib cuam tshuam thiab kev tsis haum xeeb nyob rau ntawm Lav Xias thiab Ukraine na. Tam sim no Lav Xias thiab Ukraine ces ua tsov ua rog yog mus txog rau lub 2 hlis ntuj xyoo 2025 no ces muaj kiag peb lub xyoo lawm ntag no. Muaj kiag peb lub xyoo lawm. Ces yog zoo li no no ces Lav Xias thiab Ukraine no ua rog ntev heev los na. Ces tam sim no ces Lav Xias Ukraine no twb los mus ua rog ces Lav Xias twb txeeb tau Ukraine cov av yog 120 tawm txhiab kilomev lawm no. Ces qhov no yog ib qho suav hnub suav tseem yuav txeeb zuj zus ntxiv mus, hnov rau tom ntej tod tseem txeeb zuj zus ntxiv mus. Ua ntej thaum yawg Donald Trump yuav los mus ua thawj coj nyob rau tim Ukraine los mus rau tim Amelikas tid seb lawv ho txeeb tau npaum li cas na, qhov no peb mam li soj saib thiab. Tsis tas li ntawd nyob rau ntawm uas yawg Putin yawg kuj tau tawm los tham me ntsis hais txog ntawm lub hauv xyoo no los hais txog xyoo tshiab na, ces yawg kuj tsis tham meej meej mus rau hauv Ukraine cov tsov rog Ukraine thiab Lav Xias ntawd, yawg kuj tham tias lawv yuav ua kom cov Lav Xias yuav ua kom Lav Xias no tawv thiab khov txhua yam no na, tsuas tham li ntawd xwb ces tsis paub tias nws ho tsis tham ncaj qha mus rau hauv cov tsov rog no thiab no. Ces Ukraine los Ukraine kuj tham tawm hais tias nyob rau xyoo tshiab tias Ukraine yuav tawv qhawv txheem kom tau Lav Xias thiab xwb, tsis pub kom Lav Xias tuaj mus txeeb tau cov av nyob rau hauv teb chaws Ukraine thiab xwb no. Ces tam sim no mas raws li hais no ces yav tas los nram ntej mas peb sawv daws pom pom na, Ukraine no nws nyob tau los nyob tau los ntawm lub teb chaws, cov teb chaws sab hnub poob xws li Amelikas na. Amelikas xa riam phom mus txwv tuaj mus rau hauv, tuaj pab rau nws na, ces tam sim no nws thiaj li tau qhov no. Ces nws thiaj tseem nyob txog tsam no, yog hais tias tsis muaj qhov no lawm no ces tej zaum Lav Xias txeeb tau cov av hauv no ntau thiab tau lub teb chaws lawm na. Tab sis tam sim no tseem nyob tau mas vim yog muaj cov teb chaws no thiab cov teb chaws NATO no lawv los mus ua qhov no na. Thiab yog tam sim no yawg Biden no yawg tab tom npaj xa ib co riam phom mus txwv tuaj mus rau hauv Ukraine tiv thaiv Lav Xias na, ces nws hais rau nws cov coob nab thib nyob la dab xoom hais tias kom lawv cia li xa tuaj mus kom txog rau hauv Ukraine ua ntej uas nws yuav nqis lub rooj ua nom nyob rau tim Washington no. Ces thaum yawg Donald Trump los no mas Donald Trump yog yeej tham hais tias, ces yawg yeej hais tias yawg tsis txhawb nqa tsov rog nyob rau hauv teb chaws Ukraine thiab tsov rog nyob rau hauv lub ntiaj teb no no, yawg hais li ntawd. Raws li tham ntawd ces qhov Ukraine nyob tau no ces Ukraine nyob tau qhov tias muaj cov teb chaws sab hnub poob xws li Amelikas thiab cov teb chaws NATO sab pab Europe no lawv los pab rau Ukraine thiaj nyob tau na txog niaj hnub niam no na. Yog tias tsis muaj cov no ces Ukraine nyob tsis tau. Tham txog kev cai lab cas no ces tam sim no kev cai lab cas ntawm Ukraine thiab Lav Xias ces tsis tau hnov muaj dab tsi tawm qhov twg. Ho hais txog ntawm yawg Biden ces tam sim no yawg Biden tab tom xa yog 800 tawm lab dollar coj tuaj mus pab rau Ukraine na, es ua ntej yawg yuav nqis lub rooj ua nom nyob rau tim Washington, mas nws leej rau kom cov coob nab thib txheej siab ntawd xa tuaj mus kom txog rau hauv Ukraine ua ntej nws yuav nqis lub rooj ua nom nyob Washington no. Ces tom qab thaum yog tias yawg no nqis na leej twg los ua, yog Donald Trump na. Donald Trump no los ua no ces yawg no mas tsis txhawb nqa kev ua tsov ua rog nyob hauv lub ntiaj teb no thiab tsis txhawb nqa kev ua tsov ua rog nyob hauv Ukraine thiab Lav Xias. Yawg, thaum yawg los mus xaiv nom yawg yeej hais rau cov pej xeem hais tias, tshaj rau cov pej xeem hais tias yawg los mus nom tom qab 24 xuab moos, yawg tsa tes ua tus president 24 xuab moos ntawd ces yawg yuav muab cov tsov rog hauv Ukraine cheem kom tau no na. Tiam sis mas qhov no peb kuj tsis paub tias ua tau li cas, yog tus plan mas kuj tsis tau muaj tshwm rau tam sim no hais tias muaj tus plan li cas yuav tsim kho qhov no tsis tau muaj li. Ces yav tas los mas hnov yog cov neeg uas tub teg tub taw ntawm yawg tham mas hais tias ib yuav muab cov tub rog NATO los yog sab Europe no coj mus sab hnub poob no mus nyob rau hauv Ukraine ua tiv thaiv Ukraine kom txhob muaj lwm lub teb chaws tuaj tua Ukraine. Qhov thib ob tuaj ces muab lub sij hawm qhov Ukraine nkag mus ua xab mab xiv hauv NATO no ncua mus yog 10 hais 15 xyoos rau tom ntej no. No ces qhov no ces Lav Xias tsis pom zoo no na. Lav Xias tsis pom zoo ces Lav Xias tsis yuav qhov no thiab no. Ces Lav Xias tus thawj coj yawg Putin tau tawm los tham hais tias qhov Lav Xias tsis pom zoo tshaj plaws ces yog tsis pub kom Ukraine no tau mus ua xab mab xiv NATO no tag tiam na, qhov ib na. Qhov thib ob tuaj ces kom Ukraine no tsum yuav no los mus lees paub lawv daim ua pheem thib tshiab los yog daim map tshiab Lav Xias sau tom qab no, xws li muaj cov av yog uas 120,000 tas las kis lus mev ntawd, yog Lav Xias ua tus txeeb tau lawm no na. Ces qhov no yog li ntawd. Ib tsoom phooj ywg peb sim ho soj ntsuam saib mus seb tom qab yawg Donald no yawg los mus ua nom no seb yawg ho los mus cheem tau qhov tsov rog thiab los mus daws tau qhov teeb meem no zoo li cas rov qab tham qhia rau peb sawv daws mloog dua na. Es ua tsaug ntau ntau qhov nej sawv daws ho los caum kuv thiab los mloog cov xov xwm no thiab nej los no ces pab nias taub teg thiab nias lub tswb rau kuv thiaj pom cov tshiab na. Es ua tsaug ntau.